खुलुमका joto ani Facebook live no naitongnai ani hasteni joto rangsakni tirpra sarokno puilano norokno ani khapangni hamsakma tei paiflaya khulumung yaparo actually ang tini Facebook live o faimani karon hingke norokno kisisa kok thaisa thainei kok ksanani bagise actually ang tini norok bai o Facebook live o manukjak phaio norok jotono siwo tei saimano bwskangni chongmari April ni 12 tarik phung kwchang jorani simino sarik hor jora o bud ni panda choli uino tongnai lukurok norokni wasukma tei norokni hamsakma abo norokni bisingono abo kebo saimanya norok sabono nasingui tongkha norok sabono hamjagui tongkha norok sabono dumsaui rohnani hinui wansugui tongkha abo jotono jani jani o bwkha bisingo kebo habui nai mania phiaba o 12 tarik bu dinani a jora phaya swkangno norok ayang uyang kaisombui tei ayang uyang norok naharui naidi arobo bulayo hinui khnawo urobo bulayo hinui khnawo te kaisa jagao bo swpraklayo hinui khnawo phiaba abo tamoni bagui hingke bwskangni 12 tarik o bud rilainani bagui tini arobo bulayo urobo bulayo wngui tonglayo phiaba a bulaina rok sabo a bulainai rok boroni phai a bulainai rok saboni bosong norok kaham kai riksaui naidi kaham kai nongni o khorok bai wansugui naidi a bulainai rok nung bai ang se tini omo hainglai tongo phiaba rangsani takhok tei bukuk song belai kheno wanama singsa tei belai kheno norok kaham ke wansugui naidi ayango election phaya swkangno tini baksa ba hospital o sogui tongmaikha baksa ba tini bujagui dukhu manui tongmaikha baksa ba tini no huk yakarui kiri krok khlaiui kharima tongmaikha phia abo saborok hingke abo nung bai ang se tini arobo bulayo arobo toklayo urobo riphriklayo tei urobo swpraklayo wnglaui tongo omo haike mangno 70 bosor o tiprasaro tini bud diui phaika kaham keno tini logi rilai phaika kaham keno tini duty rilai phaika phiaba sini o tiprasa hinjaknai rok tabuk pojondo de tini town rogo thangui
kok thaisa thainei kok kotor kai sawoi tini berai khiri khe tongoi na mankha phiaba ang wansugo ani o life o tabo suk phosanto sini tiprasarok buni elakao thangoi tabo phano kok kotor sawoi tongoi maya khu abo tamoni bagoi tini sawoi tongoi maya hingke aborok o kami wngkha a borok wngkha ayang nani phainai borok kusung tongnai rok hingke sabo nung bai ang se tini o kusung tongoi phainai rok phiaba 12 tarik boat rinani jora phaya swkang no o kusung tongnai borok se tini arobo bulayo hini khnai tongkha arobo toklayo hini khnai tongkha arobo rifiklayo hini khnai tongkha arobo BJP hini bulai tongkha arobo tipra motha hini bulai tongkha phiaba norok kaham kai rigoi naidi kaham kai yafang sop sakhe thumoi naidi a BJP bo sabo tong nini borok no tini o tipra motha bo sabo tong nini borok no nini borok bai nini borok khai tini boat phaya swkang no tini bulayoi thei chachara khlaioi tini tonglaimani nok sok chalaimani silai bai koklaimani bum pekhaklai tonglaimani abo tamni bagui hingke o 12 tarik go boat diboi kaisa no kwplai khai rohonani bagui phiaba norok kaham ke wansukdi 70 bochor chini tiprasarok oma haike no bodi ui phaikya kwplai khai rohorka phiaba tabo go chini o hao jeng satin kai tongoi na mankha kok kotor sawoi tini tongoi na mankha buni hao silai balai tongman tini hokang tui tongman tini phiaba nini o hao o tiprasarok tini tir badukhuno tiyei gorok tong naigedi phiaba nono tamo hwnei romoi tlangno ugrobadi hini nono rom tlangana phiaba tini tamoni bagui norok bulainani musung election phaikya hingke sabono norok pass khainani bagui borokni yago tamo manan bagui ara ekhe ara uro ekhe uro nung bai angno tini choproblai bulai tongba tabo manan bagui abo se sadi kwbang mano obo haike bulai toklai khlaioi bodi phaya diba tabokse phojanto nini o tiprasarok badukhung tui phojanto si tini lama botok khe tongoi maya khu aboni bagui no norok saboni bagui norok tini bulai toklai tini bwtabai bufayung no tini chopa solaioi gupna mufailaioi norok bulai matong rangchani tahok tei buso phiaba norok kaham ke wasukui naidi election phaini swkang 12 tarik phaini swkang norok chafuru tongfuru khifuru bisna rogo thufuru thuyani swkang norok kaham ke wansukdi kaham ke wansugoi norok bwskangni phainai April ni 12 tarik salmario tukoi mosoi janjani booth kendro thangoi norok wansugoi norok kaham kai jani o hamjamung mario norok booth kaisa riwi phainani tapokdi rangchani takhok tai buksong phiaba norok wansukdi o booth ni bisingtui no chini borok terek
kemai bo thangai tongo orai porai bo ngui tongo ha bo sekjagai tongo tipra sarok tini yakong tolao khe kasuk jagoi toni jago abo tamni bagi hinke o politics tongmani bagoi jora phaikya hinke gণতন্ত্র desho tongma bai boot kaisa rina nangma bai tini o boot ni bagoi no sini tipra sarok hajar tini nok huk sokchalaiye ang norok na hain sana musungo bulai toklai inglaye tini omo hai inglai tongo piaba ani rangchakni takhoktai buksong jara ani Facebook live no naitongnai norok kaham ke wansukdi norok kaham ke cinta khaidi sini thinang sini bobishot bepakno sini komoruk ngui tongkha phiaba bulai toklai khlaiye o boot kaisani bagoi sini thinang sini hamsanani lama sini joto tongthai sathai kanmung sumung kemai thangkele phiaba o tipra sarok bwskangni salo thumnairok boni rok baino chopa soroi tlangjangma hai nung ang tipra sarok bo chopa soroi tlangjaknai obono kok thaisa muitonarok baidi norok hake asuk sawino tinini o kokno angorono pairikha norok jotono susto kaham kurung tongbai jadi paithago haina hai jotono no hambai।